Dwi'n eithriadol o falch o'r cyfle heno i draddodi'r ddarlith hon fel rhan o ymgyrch Cyngor Gwynedd i sicrhau dynodiad treftadaeth byd i'r cymunedau llechi yng Ngwynedd. A dwi'n hynod o ddiolchgar i'r amgueddfa Llechi am estyn y gwahoddiad i mi i thraddodi yma, i chi Dafydd am y croeso fel ni'n deud, ac i'r staff i gyd o'r amgueddfa am bob help a chydweithrediad. Diolch hefyd i'n cyfieithydd ni heno, gweithio hyn o galad gan mai uniaeth Gymraeg fyddai'n siarad heblaw am rhai dyfyniadau. Diolch Bethan o Gyngor Gwynedd, a diolch i chi fel cynulleidfa am eich diddordeb. Mae'n dda fod hyn yn cyddaro a dathliad camlwyddiant a hanner adeiladau y Gilfach Ddu. Dwi'n croesawu uchelgais Amgueddfa Cymru i ail-ddatblygu'r amgueddfa sydd yma ac i'w roi yn bencadlys Amgueddfa Cymru yn y Gogledd. Gobeithio'n fawr y gwelwn ni Lywodraeth Cymru yn cefnogi hyn fel ddaru nhw ar gyfer Sain Fagan a fu mor llwyddiannus a cael gwobr yn ystod y flwyddyn dwytha yma. Ges i'r fraint o weithredu fel llywydd o'r ymgyrch treftadaeth byd dros y 5 mlynedd dwytha, a da nodi fod yn cais ni wedi derbyn cymeradwyaeth Llywodraeth Prydain y llynedd, a nodi fod y gweinidog o'r DCMS o Lundain, Helen Wigley, oedd yma bore yma i ddangos hynny yn swyddogol trwy presenoldeb hi. Da ni'n gwybod bellach y bydd y pwyllgor yn nodi treftadaeth byd y Cenhedloedd Unedig yn ystyried yn cais fis Gorffennaf y flwyddyn nesaf. Dwi eisiau diolch felly swyddogion Gwynedd i Sioned Williams, Roland Evans, Hannah Joyce a staff yr adran Economi a Chymuned a'r adran Gynllunio sydd wedi buddsoddi oriau maith i hybu'r prosiect, ac i Dafydd Gwyn sydd hefyd efo ni heno yn ymgynghorydd arbenigol ardderchog. Ac i'r cynghorwyr am eich cefnogaeth chi, mae'n dda iawn gweld fod cadeirydd Cyngor Sir, Cynghorydd Edgar Owen, yma ni'n gweld o gynharach beth bynnag, draw fancwd yna ni, Edgar, da'ch gweld chi, ac hefyd fod yr aelod cabinet dros datblygu'r economi, Cynghorydd Gareth Thomas efo ni heno, ac i Mania Jeffries o'r cabinet yma hefyd. Felly dwi'n ddiolchgar am y gefnogaeth Cyngor Gwynedd i hyn, a dwi'n falch o nodi hefyd i ni dderbyn sêl bendith Llywodraeth Cymru a chefnogaeth pob un o'r cynghora cymuned o fewn tiriogaeth y cais. Lles y cymunedau hyn a'i trigolion ydy prif bwrpas ceisio am statws safle treftadaeth byd. Da ni'n gobeithio bydd y dynodiad a roddwyd eisoes i'r diwydiant glo ymlaen afon yng Ngwent ac i'r diwydiant mwyn gloddio tyn yng Nghernyw yn dod â bydd economaidd i'r broedd hyn. Dyna di'r holl bwrpas. Ni'n gobeithio bydd yn dod â sylweddoliad newydd yng Nghymru ac yn ehangach o gyfraniad y diwydiant Llechi o ran technoleg gweithio'r graig ac hefyd marchnata cynnyrch i 4 ban y byd. A hefyd y bydd y byd yn dod i barchu'r arweiniad cymdeithasol a diwylliannol a ddeilliodd o'r cymunedau hyn, a bydd hynny'n ysbrydoliaeth i'r genedl ac i'r byd. Mae sawl cyfaill sydd llawer mwy cymwys na fi i adrodd hanes y diwydiant, am y dychymyg a creadigrwydd a esgorodd ar yr offer, a'r peirianwaith diwydiannol a thrafnidiol, am gyfraniad yr undebau llafur yn y frwydr am gyfiawnder diwydiannol a chymdeithasol i'r chwarelwyr a'i teuluoedd, mewn diwydiant calad a thrwm, ac am heilioni rhai, nad y cyfan, o'r perchenogion wrth greu a chynnal ysbytau ar y safleoedd gwaith oedd yn arloesi yn y math darpariaeth ym Mhrydain, ac am y cyfoeth o ran rhyddiaeth, barddoniaeth, cerddoriaeth, y cyfan, sy'n gysylltiedig ar diwydiant Llechi, y chwarelwyr a'r cymunedau hyn. Dwi am ffocysu ar un agwedd yn unig o'r hanes. Ges i fel aelod seneddol Caernarfon cyfle i chwarae rhan fechan ynddi, ochr yn ochr a llawer o wleidyddion ar draws ffiniau plaid, a llawer o fewn yr undebau llafur. Ymgyrch oedd hon i gael cyfiawnder i'r chwarelwyr a'i teuluoedd, a ddioddefodd oherwydd ei gwaith. Y frwydr i ennill Iawndal teg i rhai gollodd bywyd neu iechyd wrth weithio yn y chwareli, ac a fu'n dioddau o gyflyra sgyfaint sy'n deillio nadlu Llwch y Garreg. Mae pawb a fi'n ymwneud â'r diwydiant llychlyd hwn, fel hefyd y diwydiant glo wrth gwrs, yn gwybod am natur y dioddefaint, am gyfiawnder yr achos, ac am ei arwyddocâd aruthrol i'r teuluoedd ac i'r cymunedau yng Ngwynedd. Ac hwn fod llawer iawn ohonoch chi sydd yma heno wedi colli perthnasau oherwydd silicosis. Ga i ddechrau drwy gyfeirio
at gwestiwn a fynwyd i mi mewn seiat a fy'n trafod y cais yma am statws Treftadaeth byd yn Steddfod Llanrwst mis Awst dwytha. Ar y diwedd gyfynwyd i'r panelwyr sut oedd y diwydiant Llechi wedi dylanwadu ar ei gyrfaoedd. Falle sa sawl un yma heno yn hoffi gofyn yn nhw hunan yr un cwestiwn. Roedd na ddim disgwyl i mi atab y cwestiwn, ond pan taswn ni wedi wneud, byswn ni wedi sôn am atgofion yma yn Arfon, adeg chwalfa'r diwydiant diwedd y 50au, dechrau'r 60au. A sut oedd hyn wedi dylanwadu arna i yn wir i sefyll etholiad a dod yn aelod seneddol Arfon. Oherwydd un o'n atgofion gwleidyddol cyntaf oedd yr ymdaith nôl yn y 50au hwyr, pan oedd chwarelwyr di-waith Dyffryn-Nantlla a phobl eraill yn eu cefnogi nhw yn cerdded o Ben Groes i Gaernarfon i brotestio am y diffyg gwaith, gan fynd heibio yn y cartre ni yn y Bont Newydd, oedd hynny'n Chwefror 1958, a ryw 6 neu 7,000 yn dod i'r hen bafiliwn Steddfod yn Gaernarfon ar gyfer y cyfarfod protest. Roedd hyn ar gyfnod pan oedd y prif weinidog ceidwadol, Harold Macmillan, yn brolio, "You've never had it so good." Roedd yn peri i fachgan 15 oed, ofyn iddo ei hun, pam mae pethau mor wael yma'n Arfon, os ydyn nhw mor wych yn Lloegr. Protest y chwarelwyr, ynghyd â boddi Cwm Tryweryn, a ddeffrodd ymwybyddiaeth gwleidyddol yn y crwt yma. Pan ges i fy newis fel ymgeisydd Seneddol Arfon yn 1973, rhoddwyd ar ddeall i mi mewn modd gwbl gamsyniol gan fy nghynrychiolydd etholiad, y diweddar anwyl Hwmffra Roberts, Pen y Groes. Mae un o'n prif ddyletswyddau oedd ymladd am gyfiawnder i'r chwarelwyr, fy'n dioddau o pneumoconiosis a silicosis, ac i'r cyn chwarelwyr ac i'w teuluoedd. Roedd hyn am reswm arbennig iawn, fel gymaint ohonoch chi roedd tad Hwmffra yn chwarelwr ac wedi marw o effaith y llwch. Roedd Hwmffra wedi gweld ei lygaid ei hun i dad yn cwffio am bob anadl. Roedd Nina pryd hynny yn gynghorydd y Merthyr Tydfil ac yn gwybod am ddioddefaint erchyll y glywir oherwydd pneumoconiosis a'r cyfiawnder dybryd fydd nhw, anghyfiawnder dybryd fydd nhw a'i cymunedau oedd yn deillio hynny. Ges i fy ethol yn Chwefror 1974 i Senedd ble oedd Llywodraeth Lafur Harold Wilson wedi gipio grym o ddiar Ted Heath a'r Toriad. Cefndir yr etholiad brys oedd anghytfod y glywir. I triniaeth anghyfiawn oedd un o brif themau'r ymgyrch. Ac un o'r elfennau hynny, yn yr ardaloedd global, oedd y cwestiwn o dalu iawndal i'r glywir oedd yn dioddau a afiechydon yr ysgyfaint. A ddawodd y Blaid Lafur y byddent yn dod â chynllun iawndal i'r glywir, ond oedd e ddim sôn pryd hynny am unrhyw gynllun o'r math i'r chwarelwyr. Yn fuan wedi i mi gymeryd ar sedd, daeth Hwmffra Roberts i lawr i'r Senedd. A thradd o yna, digwydd iddo gyfarfod yn y Strangers Bar, oedd Hwmffra ddim yn gwbl anghyfarwydd â Strangers Bar yn hynlla. Fe roedd gyfarfod â Willie Ross, ysgrifennydd gwladol o'r Alban yn y Llywodraeth Lafur. Ar ôl fawr ddim sgwrs, cydio Hwmffra'n i gyfla, i lais a'i lygad yn tanio gyda'i gilydd. Roedd Ross yn sefyll dros 6 troedfedd yn gyn-filwr gyda'r Highland Light Infantry ac yn gyn-swyddog orfyddin o'i gorin i'w sodla. Roedd Hwmffra prin dros 5 troedfedd ac yn wantan i iechyd, ddaru farw o fewn rhyw 19 mis yn 42 mlwydd oed. Ond bydda neb a fy'n dyst i'r digwyddiad yn anghofio sut roedd yn chwifio i ddwrn dan drwy'n Willie Ross yn procio i fus yn ei fol gan ddatgan "Look here, Willie", cyn cyhoeddi mae'r sgandal mwyaf fyddai Llywodraeth Lafur i anwybyddu achos teilwng y chwarelwyr. Os oedd gen i unrhyw amheuaeth cyn y digwyddiad hwnnw, doedd gen i ddim gronyn o ansicrwydd wedyn roedd rhaid i mi gydiad a gweithio ar y pwnc. Roedd ennill achos y chwarelwyr ar y frig yn agenda i fel aelod seneddol Arfon, ac yn sgil marwolaeth cyn amserol Hwmffra 1976, roedd dyletswydd moesol arna i drio cael ymlaen i'r wal. Ond gadewch i mi osod y cefndir. Roedd dioddau o effaith llwch yn brofiad mor hen ar diwydiant naddu cerrig. Ymddengys fod na 2 mymi o'r Aifft yn amgueddfa Manceinion wedi cael ei profi'n feddygol i bod yn dioddau o severe pneumoconiosis. Yn ni ddaeth y term hwnnw yn un cyffredin ar lefar gwlad tan llawer iawn yn hwyrach.
Yn ôl Dr Edward Davies yn ei gyfrol The North Wales Quarry Hospitals, cyfrol digon prin i gael gafel arni, ond cyfrol ardderchog iawn, dwi wedi benthyg hon o'r llyfrgell gobeithio gael hyd i gopi. Mae o'n sgwennu, the term pneumoconiosis was first introduced by Frederick Zenker in 1866 to describe a group of lung diseases caused by deposits of inhaled particles during mining and quarrying operations. Roedd Dr Gustav Bauer wedi cyhoeddi llyfr mor bell yn ôl am 1556 ac wedi gwahaniaethu rhwng yr afiechyd a ddioddefau mwynwyr mewn pylla tan ddaearol llaeth a rhai oedd yn anadlu llwch sych dan ddaearol. Honnodd oedd llwch sych yn llawer peryclach ac yn arwain at farw drwy miners thesis, cyfuniad o'r diciau a pneumoconiosis. Ac fod y diwydiant Llechi yn hen iawn yng Nghymru, yn mynd yn ôl i'r oes y Rhufeiniad, roedd Cestyll Edward y cyntaf yn Gaernarfon a chonwy efo toia o lechi lleol. Ni thyfodd y diwydiant lawer tan ail ganrif ar 15. Pryd hynny, roedd y gwaith o fwy'n gloddio am lechi yn broses torri'r creigia a'i hollti gan fwyaf yn yr awyr agored. A felly cymharol fach oedd y peryglon o anadlu llwch yn y math amgylchiadau. Ond wrth i'r diwydiant dyfu, a gwaith hollti anaddu ddigwydd mwy mewn cytiau dan do, yn arbennig ar ôl i'r peiriannau trydan ddod ar ddechrau'r 20fed ganrif. Roedd y peryg o anadlu llwch yn gwaethygu yn enbyd. Pryd hynny, roedd dim offer i signo'r llwch nac i ddampnio o'i lawr efo dŵr. A nodwch hyn, ar ddechrau'r ganrif dwytha, roedd na feddygon yn dweud, a gredech chi, fod anadlu llwch yn llesol i'r iechyd. Lle'r awgrymwyd hyn gan y meddyg mwyaf adnabyddus i weithio yn ysbyty chwaral y Norwig, sef R.H. Mills Roberts, a fe'n law feddyg yno o 1890 tan ddechrau'r 20au ganrif dwytha. Roedd o'n enwog gyda llaw fel gôl geidwad tîm pêl-droed Cymru a chwaraeodd yn y gôl i Preston North End yn y Cup Final yn 1888. Dyna'n gwbl amherthnasol i'r stori, ni am sôn amdano fo. Ond gweitha'r ffaith mae oedd, mae'n debyg, y meddyg mwyaf blaenllaw a weithiodd yn unrhyw un o ysbytau chwareli yn yr oes air honno o ganol y 4fed ganrif ar 15 i ddechrau'r Rhyfel Byd cyntaf. Serch hynny, roedd barn Mills Roberts ynglyn â llwch ar ysgyfaint yn ddiarebol o amheus. Os gai dyfynu eto o gyfrol Dr Edward Davies, during some controversy concerning the deleterious effect of slate dust, Mills Roberts maintained that he was healthier than he had ever been. Many of his medical friends attached to large hospitals in England used to convalesce at Havoti and were envious of the healthy environment. That was the argument that Dr. Mills Roberts used to deny that there was any ill effect from the inhalation of dust. Ac yn wir I chi, fe wnaed datganiad ganddo i'r perwyl hwn mewn tystiolaeth ffurfiol I bwyllgor ymchwiliol i'r chwareli ym 1894. Pan gill y call, fe gill ymhell ynde. Anhygoel. Tan I ni gofio fod rhai o'r meddygon yn cael eu cyflogi gan berchenogion y chwarel, ac o bryd y byddant hwy dewis brathu'r llaw oedd yn ei cynnal. Fe etegir y dybiad hon yn sylwada yr athro Mervyn Jones yn ei gyfrol safonol, ydych chi siŵr oedd yn gyfarwydd â hi, The North Wales Quarrymen 1874-1922. Yn y gyfrol, mae o'n cyfeirio at lythyr anfonodd Mills Roberts at W. Vivian, rheolwr chwaral di Norwig, yn awgrymu y dyla Vivian felly eistedd ar ffigurau a ddangosau fod ymhlith chwarelwyr lefel uwch o anhwylder anadlu na'r cyfartaledd yng ngweddill y boblogaeth. Efallai nad oedd barn Mills Roberts yn annisgwyl ynghyd esni gyfnod, ond llawer anoddach ydy derbyn sylwadau Dr. Bradley Hughes, meddyg chwaral y Penrhyn, pan ddudodd o ym 1922, a dwi'n dyfynnu, "We have no case of silicosis in the quarry of which I'm aware. And I became convinced after 4 years' experience here that slate dust is not merely harmless, but beneficial." Boes bach. O ganlyniad i'r math yma o gamarweiniad, roedd y gweithwyr pryd hynny yn lled ddi-hyd o'i diogelwch o safbwynt anadlu llwch. A hyd yn oed yn ddiweddarach, pan oedd rhyw fath o fwgwd ar gael, roedd llawer o'r gweithwyr yn cael nhw'n anifyr i'w gwisgo,
ac ddim trefn health a safety pryd hynny'n bodoli wrth gwrs. A beth bynnag yr egliw sydd heddiw am y nanny state ynde. Diolch i'r drefn, mae gwarchod iechyd a diogelwch y gweithiwr bellach yn rhan annatod o gyfrifoldeb cyflogi. Ac eto, rhaid cofio ffaith bod ysbytau ar gael yn y 3 chwarel fwyaf, Dinorwig, y Penrhyn a Ffestiniog. Yn ôl Dr Edward Davies eto, the North Wales quarries were unique in that they instituted the first occupational health service in Britain. The Slate Quarry scheme was also unique in including access to its own hospitals established between 1820 and 1860. Pan da chi'n ystyried hyn oll, ac os ewch chi yn ôl i'r ganrif cyn dwytha, pan y buddigion oedd yn berchen ar y chwarel ac yn cyflogi'r meddygon, doedd gan y gweithwyr druan ddim siawns o allu herio'r drefn ynglyn â'r niwed a wnaed i'w iechyd gan Llwch y Garreg. Dim ond o weithio gyda'i gilydd drwy'r undebau y gellid newid y drefn. Mewn undeb, mae'n nerth. Ond cofiwch, mae y 1871 y daeth undebau llafur yn gyfreithlon am y tro cyntaf ym Mhrydain. Ac y 1874 o fewn 3 mlynedd, mewn cyfarfod yng Nghaernarfon, fe ffurfiwyd Undeb Chwarelwyr Gogledd Cymru. Am flynyddoedd bydd undebau yn brwydro, undeb arglwyr a'r chwarelwyr fel ei gilydd, i osod cyfrifoldeb ar gyflogwyr i ddarparu amgylchiadau gweithio diogel i'r gweithwyr. Y gwir oedd fod undeb y chwarelwyr a sefydlwyd i wasanaethu chwarelwyr drwy Ogledd Cymru yn rhy fach i herio'r meistri yn effeithiol gweithau safiad adeg streic mawr y Penrhyn ac ar nifer o adegau eraill. A dyna pam ym 1923 bu undeb y chwarelwyr ddod yn gysylltiedig, affiliated oedd y term ynde, ar undeb gweithwyr trefnidiaeth a chyffredinol, y TGWU, oedd wedi sefydlu 1922 a bydd yn perthyn hyd braich efo hwnnw tan 1960 pan gawsant i Llwncyn Llwyr. Wrth geisio chael iawndal i'r gweithwyr oedd wedi colli iechyd fel chwarelwyr Llechi, roedd angen 3 pheth. Yn gyntaf, roedd angen dangos bod Llwch yn niweidiol i'r iechyd. Yn ail, roedd angen profi fod gwaith gyda chyflogwr penodol wedi achosi'r cyflwr a chyfrifoldeb felly ar y cyflogwr i ddigolledu'r claf. Ac yn drydydd, roedd angen darpariaeth gwladwriaethol i ofalu am weithwyr claf nad oeddynt yn gallu ennill iawndal am wahanol resymau trwy'r llysoedd. Doedd dim modd profi yn ddigamsyniol fod Llwch yn niweidiol i'r iechyd tan y gwelwyd datblygiadau meddygaeth i adnabod mathau gwahanol af iechyd ysgyfaint ac i ddeall pa amgylchiadau gwaith fysa'n ei achosi a sydd i'w trin. Cam sylweddol ymlaen oedd creu'r peiriant Peledr X cyntaf ym 1895. Ac ym 1905 defnyddiwyd y dechnoleg hon am y tro cyntaf ar gyfer dibenion diagnostig. Rhwng y 20au a'r 50au, datblygwyd y gallu sgrinio'r ysgyfaint am cyflwr pneumoconiosis. Ond fod y dechneg ar gael, dim ond gyda dyfodiad y gwasanaeth iechyd gwladol yr oedd modd i weithwyr gael y math dystiolaeth heb dalu. Felly roedd sefydlu'r NHS ym 1948 yn ganolog i'r frwydr ar gyfer iawndal. Daeth mass screening yn gyffredin yn y 50au. Roedd yr ail hanfod gallu dangos fod gwaith gyda chyflogwr penodol wedi achosi'r cyflwr yn gymleth dros ben o ran cyfraith gyflogi. Y maen prawf tramgwydd, prif maen tramgwydd oedd be maen nhw'n galw'r Limitation Acts. Roedd y syniad o limitation yn bodoli mewn cyfraith gwlad, common law, dros y canrifoedd, sef yr egwyddor fod yna gyfnod penodedig ar ôl digwyddiad niweidiol, pan fyddai hawl yn bodoli i'r dioddefwr mynd ag achos i'r llys yn erbyn y sawl a achosodd y niwed. Wedi diwedd y cyfnod hwnnw, roedd yr achos yn mynd allan o amser, yn time barred, a dim hawl wedyn i ddechrau achos am iawndal. Byddwch chi'n deall ar unwaith sut roedd hyn yn berthnasol i'r chwarelwyr. Gan mae cyflwr sy'n datblygu'n raddol ydy pneumoconiosis, roedd yn anodd dweud union pryd roedd yr aflwydd wedi dechrau amharu ar iechyd y claf. Weithiau, ni fyddai tystiolaeth o'r niwed yn dod yn amlwg am flynyddoedd. Felly ni fyddai'r gweithwyr yn gallu hawlio iawndal tan y byddai'n rhy hwyr ar achos allan o amser yn time barred. Roedd deddf limitation 1939 yn ceisio rhesymoli'r sefyllfa,
ond nid oedd o help i'r chwarelwyr. Diffiniwyd o'r newydd y cyfnod pan oedd hawl i ddilyn achos sifil trwy'r llysoedd mewn achosion niweidio iechyd gan osod cyfnod o 6 mlynedd i'r gweithiwr ddod ag achos yn erbyn cyflogwr. Cyfnod digon rhesymol. Ond roedd y cyfnod eto yn dechrau o'r dyddiad, y digwyddiad y niwed. Nid o'r dyddiad y daeth y gweithiwr yn ymwybodol o'r niwed. Mae hyn yn sylfaenol i ddeall y rhan hecwch a gafodd y chwarelwyr. Oherwydd roedd y cyfnod, efallai blynyddoedd, cyn fod effaith yn adlu Llwch i weld ar iechyd y gweithiwr. A chofiwch, roedd hyn cyn i sgrinio Peldr Rex ddod ar gael yn eang. Cydnabyddwyd gwendid 1939, ond ni chymerwyd unrhyw gam i wella'r sefyllfa tan 1963 pan basiwyd Limitations Act newydd. Y tro hwn, diffiniwyd y cyfnod pryd roedd hawl i ddod achos cyfreithiol i 2 mlynedd o'r dyddiad, y digwyddiad, neu o'r dyddiad y daeth y dioddefwr yn ymwybodol o'r niwed i'w iechyd. Roedd y newid hwn yn chwildroi'r sefyllfa i'r chwarelwyr. Arweiniodd hyn at achos yn Rychelus yn Llundain yn 1968, achos dyn o'r enw Pickles, na fi'n gallu gweithio fel glôr ers blynyddoedd oherwydd effaith Llwch, ond oedd heb dderbyn unrhyw iawndal diwydiannol. Llwyddodd yr NUM i ennill achos iawndal iddo yn erbyn y bwrdd glo trwy ddefnyddio hawliau newydd dan y Limitations Act. Roedd hyn yn ddatblygiad allweddol. Ystyriwch sefyllfa cyn chwarelwr, oedd wedi disgwyl blynyddoedd cyn deall llawn effaith niweidiol y Llwch. Tan achos Pickles, byddai wedi colli'r hawl cyfreithiol am iawndal. Gyda newid yn y ddeddf, ac achos Pickles yn gynsail, byddai siawns o ddod ag achos llwyddiannus yn erbyn y cyn-gyflogwr trwy'r llysoedd. I weithwyr chwaral y Penrhyn, oedd yn dal mewn busnes, roedd y cyfle i'r undeb a weithredu, a threfnodd y Transporter General i gwmni cyfreithwyr Elwyn Jones Bangor, ddod ag achos prawf yn erbyn chwaral y Penrhyn, enillwyd y setliad allan o'r llys efo cwmni yswiriant y Penrhyn yn talu iawndal i'r gweithwyr hynny oedd yn y grŵp a ddiffiniwyd gan yr achos. A roedd hyn yn ateb gofynion un grŵp o weithwyr i ryw raddau ac wrth gwrs da hynny. Ond roedd yna 5 grŵp arall yn cynrychioli mwyafrif mawr y dioddefwyr yn disgyn trwy'r rhwyd eto. Yn gyntaf, y rhai oedd ddim yn gweithio i'r Penrhyn, ond i chwareli eraill oedd wedi rhygnu ymlaen yn aml heb adnoddau nac yswiriant digonol i dalu unrhyw iawndal y werth. Yn ail, roedd y chwareli eu cyn-gyflogwyr wedi cael pan oedd cyn-gyflogwyr yr chwarelwyr allan o busnes, fel nad oedd y cwmni, ddim cwmni ar ôl i ddod ag achos yn ei herbyn, megis y canodd lawer o gynweithwyr yma yn Norwig, chwaral y ddaeth i ben wrth gwrs y 1969. Ac oedd yna lawer iawn o chwareli bach eraill o gwmpas ble oedd yna neb ar ôl y gallach i siwio mewn llys. Yn drydydd, y rhai fi'n gweithio i fwy nag un cwmni, ac felly yn methu priodoli'r safle gwaith ble ddechreuodd yn pneumoconiosis a'r cwmni a oedd felly yn gyfrifol. Yn bedwerydd, roedd rhai efo cyflyrau eraill cysylltiedig â'i gwaith, heb gael ei diffinio fel pneumoconiosis, gan gynnwys emphysema a chronic bronchitis oedd yn rhemp pryd hynny ymhlith hen chwarelwyr. Ac yn bumed, ble roedd y cyflogwr wedi gosod offer atal Llwch gan ei wneud yn anodd profi esgylistod, gan godi cwestiwn a ddylai fod yna no-fault compensation cyffredinol trwy'r wlad. I ddelio â hyn oll, roedd angen fframwaith deddf gwlad, fyddai'n sefydlu hawliau digamsyniol, a fod yna sgêls graddfeydd o iawndal yn cyfateb i lefel yr anabledd a rhagolygon sut y byddai'n gweithygu yn ystod oes y dioddefwr. Ia, mae o'n faes astrus, ond roedd disgwyl digon rhesymol ym 1974 i Lywodraeth Lafur ddelio efo problem. A mae'n hawdd deall y byddai'r Blaid Lafur yn rhoddi blaenoriaeth i'r gweithwyr hynny oedd â chefnogaeth undebau nerthol. Roedd yna fantas i'r chwarelwyr, wrth gwrs, felly o fod nerth yr TNGW tu cefn iddyn nhw, ond yna anfantas hefyd, oherwydd gob bryn y byddai achos unigryw y chwarelwyr ar dop rhestr blaenoriaethau yr undeb yn genedlaethol, fel yr oedd o i fel undeb y glywir yr NUM. Roedd y glywir mewn sefyllfa gwahanol. Roedd y diwydiant wedi i'w wladoli,
ac roedd mwyafrif llethol y glôwyr yn gweithio i'r un cyflogwr, sef y bwr glo. Hyd yn oed os oedden nhw wedi symud o bwll i bwll, roedd y cyfrifoldeb gan amla yn yr un lle, efo'r bwr glo. Yn ail, roedd dros 600,000 o lywyr yn gyflogedig gan y bwr glo yn 1960, a'r mwyafrif helaeth o'r rhain yn aelodau o undeb y glôwyr, yr NUM. Ymladd am hawliau glôwyr oedd sail bodolaeth yr NUM, wrth gwrs. Y peth olaf y bysa'r bwr glo am i wynebu bydda cwffio miloedd o achosion drwy'r llysoedd. Yn drydydd, roedd natur y pneumoconiosis y glôwyr yn wahanol i silicosis y chwarelwr i ryw raddau. Efo'r glôwyr, roedd yn datblygu yn weddol sydyn, a'r cyflogwyr adeg y diagnosis yn wybyddus. Nid oedd hyn mor dryloyw efo'r chwarelwyr. Felly yn sgil achos pickles y gyfeiris i ato fo, roedd y bwr glo yn gwynebu miloedd o achosion Iawndal Llwch. O'i gwrthwynebu yn y llysoedd, byddai'n gwynebu costau cyfreithiol sylweddol, ac o'i colli, fysa yna daliad hyd yn oed fwy o Iawndal i'r gweithwyr ac yn iawn hynny. Byddai hynny'n ddigon i danseilio cyllid yr NCB a'i gallu oroesi. Go brin y gall y Llywodraeth Lafur fod yn fodlon gweld diwydiant gwladol yn suddo o ganlyniad. Felly daeth Llywodraeth Harold Wilson i gytundeb efo'r NCB a'r NUM, y Tripartite Agreement fel yn galw o, a wireddwyd drwy ddeddf glo 1975. Roedd yn darparu cronfa Iawndal o 100,000,000 o arian cyhoeddus i dalu Iawndal pneumoconiosis i'r glôwyr. Roedd hyn yn rhywbeth ardderchog i wneud, wrth gwrs. Oedden ni, fel aelodau Plaid Cymru, fel aelodau o bleidau eraill, yn cefnogi'r hyn i'r carn. Ond, a mae hwn yn ond go fawr, beth am y chwarelwyr? Roedd i dioddefaint nhw llawn cymaint ar glôwyr. Roedd methiant cyflogwr y chwareli i dalu Iawndal yn waith. Ac os oedd liability yn disgyn ar y wlad i dalu Iawndal i'r glôwyr, ond i ddylai yr un fod yn berthnasol i'r chwarelwyr. Felly, yn yn blwyddyn syneddol gyntaf ni, 1974-75, aeth Dafydd Ellis Thomas a finna ati i ddwysau'r frwydr dros y chwarelwyr. Dafydd oedd yn arwain ar y pwnc, roedd o ganddo fo yn ieitholaeth ddiwydiant sylweddol yn parhau yn Stiniog, oedd Corus a Llefeni, a Gynolwyn, a gymaint o ganolfanna wedi bod yna, a rhai yn dal i fynd. Oedd yna ddyn dau yn chwilio am bob cyfle i godi'r pwnc. Gwyddo'n ni gefnogaeth di cefnir Llenni gan Cledwyn Hughes, aelod seneddol Llafur yn Ynys Môn. Un oedd efo'i gyndata o Lanrug, oedd yn chwarelwyr yn Dinorwi, dwi'n deall. Roedd Cledwyn pryd hynny yn gadeirydd y Blaid Lafur Seneddol. Yna ddau gyn aelod seneddol o Wynedd hefyd yn ymddiddori yn y frwydr, yn Hiraglwyddi, sef Goronwy Roberts a T.W. Jones. A felly hefyd aelod seneddol Canorc, a fagwyd yn Einiolen, Gwilym Edfrwd Roberts, rhai o'ch chi'n cofio amdano fo, siŵr o fod. Bu ynta yn codi cwestiynau ynglyn â Iawndal pneumoconiosis i'r chwarelwyr yn ogystal â'r glôwyr oedd yn etholwyr iddo fo, fel gwnaeth Tom Ellis, cyn lywr ac aelod seneddol Llafur Wrecsam. Ac yma Ngwynedd, ymgyrchwyd yn galed gan bobl fel Ted Oliver cyn ysgrifennydd undeb y chwarelwyr, gan Edward Edwards, trefnydd Gogledd Orllewin Cymru, undeb trefnidiol a gweithwyr cyffredinol, a Tom Jones oedd yn olynydd iddo, wrth gwrs. Rhoddwyd gefnogaeth ymarferol gan TUC Cymru, ac ar ochr gyfreithiol gan Elwyn Jones, Sir Elwyn Jones yn ddiweddarach, y cyfreithiwr ym Mangor. Ac yn sgil cyfarfod yn Ffestiniog, tua 1976, a fynychwyd gan Dafydd Ellis Thomas, ffurfiwyd pwyllgor ymgyrch dros Iawndal, ac yn ddiweddarach pwyllgora ymgyrch lleol drwy bentrefi Chwareli Gwynedd, efo Mrs Marian Jones Ffestiniog yn gydlynydd. Un arall a chwaraeodd rhan yma yn Arfon oedd Mrs Betty Williams Talsarn, a ddaeth yn 1997 yn aelod seneddol Conwy, a ges i na hefyd llawer o help gan Dr Dan Hughes Llanrug, a da deall fod o'n dal efo ni'n de. Dwi'n cyfeirio at ymdrechion y cyfeillion hyn, mwyn pwysleisio, nad ymgyrch un plaid, nac un gymuned oedd yr ymgyrch dros Iawndal Llwch. Roedd Dafydd Ellis Thomas yn hynod weithgar yn Stiniog, ac roedd o a minna yn y lle iawn ac ar yr amser allweddol i helpu arwain y frwydr seneddol a chael ymlaen i'r wal yn 1979. By'r frwydr yn y Senedd rhwng 1974 a 79, pan basiwyd y ddeddf pneumoconiosis, yn hir ac yn eithriadol o rwystredig.
Ges i fe ethol, fel ddydys i yn Chwefro 74, i Senedd Grog, oedd am redeg am bwta 6 mis, prin amser i gwblhau prentisiaeth a dysgu sut i ymgyrchu yno. Ar ôl ail-etholiad yn Hydref 74, pan gafodd Dafydd a Fina yn hail-ethol, daeth yn haws i ni ddechrau gweithio'n strategol ac o ddifri ar y pwnc. Wnaethon ni ati i bwyso am ymrwymiad gan y Llywodraeth Lafur ynglyn â Iawndal Llwch. Un o'n cwestiynau cyntaf i ysgrifennydd gwladol Newydd Cymru, John Morris, oedd pan holisio am fwriad y Llywodraeth yn hyn o beth. Yr ateb digon swta a ges i ganddo oedd, "The issue is still under consideration with my colleagues. The matter is complex and consideration of all the relevant factors will inevitably take time." Oedd hynna yn Hachwedd 74. Siomedig a dyd y llia. Yn arbennig pan oedd yn wrthi ar yr union bryd yn llunio cynllun Iawndal i'r glôwyr. Ges i gyfle i bwyso'r mater eto yn 1975. Yr ateb y tro hwn oedd, "Further consideration will depend on the findings of the Royal Commission on Civil Liability and Compensation for Personal Injury, which is currently looking at the question of compensation for physical disability caused by accidents or generally arising out of employment." Roedd y cyfrio gomisiwn wedi sefydlu gan Lywodraeth Geidwadol Ted Heath yn 1973, dan gaderyddiaeth yr Arglwydd Pearson oedd, mae'n debyg yn un o ffrindiau Ted Heath. Fe fanteisiwyd ar hyn gan y Prif Nidog Llafur Harold Wilson i drosglwyddo iddyn nhw y cwestiwn ynglyn â Iawndal i'r Chwarelwyr. Fod y glôwyr am gael Iawndal heb orfod disgwyl am Gomisiwn Pearson. Mae'n hen Hendrick. Gan Lywodraeth o bob lliw, pan mae gen nhw broblem anodd i ddatrys, iddyn nhw ei throsglwyddo i Gomisiwn Brenhinol gan adael i rheini bendroni dros y broblem am flynyddoedd lawer. Gan obeithio erbyn hynny, fysa'r problem wedi datrys ei hun, neu wedi diflannu, neu fysa pawb wedi anghofio. Fe wnaed hynny, wrth gwrs, gan Harold Wilson efo datganoli, gan greu Comisiwn Kilbrandon i bori uwchben y broblem am 5 mlynedd. Ond os Pearson oedd am fod, yna Pearson amdani. Roedd rhaid i ni fynd ati, ar ran y blaid, i lunio tystiolaeth i gyflwyno i Gomisiwn Pearson. Cyflwynwyn y ddogfen ar y rhannu i'r Comisiwn yn 1975, a wedyn bydd rhaid disgwyl. A disgwyl. A disgwyl. Roedd disgwyl am Pearson wedi mynd yn destun gwawd. Roedd o'n debyg i'r ddrama Waiting for Godot gan Samuel Beckett, sef disgwyl am rhywbeth na ydych chi ddim yn rhy siŵr beth yn union ydi o, yn ansicr adio am ddwad o gwbl, ac os ddaw o, yn llawnder amser, beth yn union ydi natur. Roedd disgwyl am adroddiad Pearson yn disgyn i'r math yna o brofiad. A felly, disgwyl ddi. Roedd yn angen rheidiol i ni gadw pwysau ar y Llywodraeth trwy hynny ar Pearson, felly dyma fwy o gwestiynau seneddol. Erbyn Ha 76, roedd Harold Wilson wedi ymddeol, a Jim Callaghan, aelod seneddol o Gaerdydd, wedi dod yn ei le. Nes i fanteisio ar y cyfle ar lawr y tŷ i ofyn cwestiwn iddo fo, y cwestiwn llafar cyntaf nes i ofyn iddo fo fel Prif Nidog, o fewn 2 wsnos iddo fo ddod i'r swydd. A nes i ofyn am ei fwriad i gael Iawndal Llwch i'r Chwarelwyr. I atab o oedd fel hyn. I have great understanding of the problem. Silicosis is a grave disease. A great deal of research has been done on it in my former constituency of Penarth. In logic, there is very little reason why remedy should be limited to the coal miner as such. But I think we should await the report of the Pearson Committee and see whether it brings forward any proposal on the matter. Dal I ddisgwyl am Pearson, felly. Teimlais bod yna fod Callaghan yn llawer cynhesach i agwedd nag oedd Harold Wilson. Roedd Callaghan yn deall y broblem, a roeddwn ni'n ei nabod yn bersonol fel cyd aelod seneddol Cymraeg, yn ei nabod yn weddol dda. Ac eto, disgwyl am Pearson. Roedd hynna'n Orffennaf 76, a roeddwn ni'n dal i ddisgwyl. Ni chyhoeddwyd adroddiad Pearson tan Fawrth 78 bron 2 flynedd yn ddiweddarach, dros 5 mlynedd ar ôl iddyn nhw gael ei sefydlu. Roedd gwaith y Comisiwn wedi cymryd yn hirach nag ymladd yr ail ryfel byd. Ond yn bwysicach, roedd ei dyfarniad nhw ar fater Iawndal Llwch yn gwbl siomedig. Yn ei adroddiad, a mae gen i gopi yma, ond dwi am ddyfynu beth dwi wedi tynnu allan ohono fo'n hytrach yn mynd trwy'r print ma yn sy'n fan hyn. Maen nhw'n dweud fel y ganlyn. We have received
A considerable volume of evidence from, amongst others, Gwynedd County Council, Mr Dafydd Wigley MP and Plaid Cymru, about compensation for workers in the slate and other quarrying industries suffering from such lung diseases as pneumoconiosis. The subject has been raised in parliamentary debates. These quarrymen, who are eligible for the same benefits under the industrial injury schemes as are, for example, coal miners, experience hynny'n dechnegol gywir dan yr industrial injury scheme, cynllun arall oedd yr Iawndal Llwch yn cael. The same benefits under the industrial injury scheme as are, for example, coal miners, experience difficulty in obtaining tort compensation because of the number of employers who have gone out of business. It has been suggested that a special scheme similar to the National Coal Board Compensation Scheme should be set up to provide additional compensation. Whilst we sympathise with these quarrymen, sympathy comes very cheaply. While we sympathise with these quarrymen, they are not unique, even among those who are disabled at work, in being denied tort compensation if there is no defendant. The essential difference between the circumstances of the coal miner and the quarryman is that in the former case, compensation can be provided by a single existing employer, the National Coal Board, whereas in the latter case, Llwch y Chwarelwyr, it cannot. Any scheme which provided additional compensation for slate quarrymen, any additional compensation for slate quarrymen would inevitably have to be financed by the Exchequer. Wel, ble oedd y 100 miliwn ar gyfer y glywir wedi dod, dyna ni, mater arall. There is clearly a distinction between a scheme financed by the Exchequer and one set up by an individual employer, albeit a nationalised industry. Any state scheme would, in our view, have to compensate all employees who had failed through no fault of their own to obtain tort compensation. We are forced to the conclusion that it would not be possible to justify providing what would be in effect enhanced state benefits for particular groups of employers. We therefore feel unable to recommend that a special compensation scheme be set up for workers in the slate and other quarrying industries. Roedd hyn, fel allwch chi ddychmygu, yn ergyd difrifol I bawb yn ymgyrchu dros y chwarelwyr a'i teuluoedd. Aeth y tri ohono ni I Ben Cratch. Gan gynnwys Gwynfor Evans oedd ag etholwyr fi'n gweithio mewn chwareli eraill, mewn gweithfeydd calch a haearn ac hefyd gweision fferm. Gosodwyd fflyd o westna seneddol ysgrifenedig, llythyrwyd at bob gwneidog allai ddylanwadu'r yr achos, a fe sbardinwyd erthyglau niferus yn y wasg a'r cyfryngau. Trefnwyd cyfarfodydd protest yn y pentrefi chwarelyddol gan y pwyllgor oedd Marian Jones yn ei drefnu, ac fe drefnodd TUC Cymru wrth ddystiad protest yma yn Llanberis yng Ngorffennaf 1978, a llawer iawn ohonoch chi'n cofio hynny dwi'n siŵr. Daeth y gweinidog cyflogaeth Harold Walker AS yno, ynghyd ag Alec Jones AS, gweinidog yn y swyddfa Gymraeg. Cynhaliwyd gorymdaeth drwy bentre Llanberis. Bydd rhai o'n ei chofio. Gorymdaeth fer, rhyw 300 llath, oherwydd na allai'r cyn chwarelwyr, a'i ysgyfaint yn racs oherwydd llwch, gerdded dim pellach. Ni allai llawer chwaith, ddringo'r allt fer o'r pentra I westy'r Victoria, ble cynhaliwyd y cyfarfod. Does ein dwywaith I hyn adal argraff ddofn ar Harold Walker, oedd wedi colli I dad I hun trwy pneumoconiosis. A ddawodd y byddai'r Llywodraeth yn cyhoeddi mesur Iawndal within weeks, not months. Oedd hynny yng Ngorffennaf 78. Fy ddywedodd hyn dwi'n tybio, oherwydd yn gwybod am fwriad Jim Callahan ar y pryd I alw etholiad ym Medi 1978, cyn y byddai unrhyw ddeddf wedi gweld gola dydd. Roedd y rhyddfrydwyr oedd wedi bod yn cynnal y Llywodraeth Lafur heb fwyafrif dros bawb erbyn hynny. Y rhyddfrydwyr David Steele wedi bod yn cefnogi nhw, ond ddaru nhw gefnu ar y cytundeb I gydweithio fel Llafur, ac roedd Llafur mewn lleiafrif yn y Senedd ac felly yn gorfod gwynebu posibilrwydd o etholiad. A dyna sydd oedd hi pan wnaethon ni I Steddfod Caerdydd ym mis canlynol, Awst 1978. Cafodd y tri ohono ni, Gwynfor Evans, Dafydd Ellis Thomas a Mina, wahoddiad gan Ceirwyn Rodrig, aelod seneddol Llafur Brycheiniog am Eisyfed, I fynd i'w gartra'n Rhywbeina ar yr 8 o Awst 1978 I gyfarfod efo Michael Foot, arweinydd tir cyffredin, cyn weinidog cyflogaeth ac aelod seneddol Glyn Ebwy oedd yn gyfarwydd iawn ag afiechydon diwydiannol o'i etholaeth ei hun. Roedd eisiau trafod rhai materion pwysig efo ni.
Gyda ni awr yn ei gwmni. Roedd ni'n trafod y referendum datganoli. Roedd Gwynfor yn awyddus i sicrhau y byddai'n digwydd ar y dydd Gwildewi canlynol 1979 i gael teimlad gwladgarol drwy'r wlad a phwysodd ar ffwt i'r Llywodraeth arwain ymgyrch dros bleidlais ia. Dywedodd ffwt eto nad oedd hi'n sicr a allai Callahan barhau fel prif nidog heibio'r hydref, gan nad oedd gyda fo ddim mwyafrif yn y Senedd. Gyfynodd yn ysgafn ac yn ogleisiol, ac gen Michael Foot, ffordd o wneud hynny, ffordd gwbl rhyfeddol, oedd ddim fath o edrych yn eich llygyd, oedd yn tycio i ben i lawr wrth ddweud. Ac oedd yn gofyn, a allai unrhyw amgylchiadau godi, ble gallai ni helpu Llafur i barhau mewn grym. Ymddengys y byddai'n tair pleidlais ni yn gallu gwneud gwahaniaeth. Awgrymodd Foot hefyd ei gydymdeimlad wrth i ni gyfeirio at yr ymgyrch am Iawndal Llwch i'r Chwarelwyr. Yn amlwg iawn, byddai ni wedi bod yn wirion bost i beidio edrych yn fanwl ar unrhyw bosibilrwydd o'r math. Cytunwyd y byddai Dafydd a Mina yn cyfarfod efo Cledwyn Hughes yn gynnar y Medi o fewn mis felly i drafod a oedd yn bosib dyfeisio pecyn a fyddai'n dylanwadu arnom i fenthyg yn bleidleisio i Lafur dros y Gaea. Ac yn haliwyd y cyfarfod mewn gwesti ymhorthaethwyr ar y 1 Fedi 1978 rhwng Dafydd Ellis Thomas, Cledwyn Hughes a Mina. Erbyn hynny, roedd Gwynfor a Nina wedi cytuno byddan ni'n gofyn am restr a hanner dwsin o'i tema gan y Llywodraeth Lafur, y pwysicau Gwynfor oedd ymlyn ar referendum. Ond teimla Dafydd a Mina bod Iawndal i'r Chwarelwyr hefyd yn allweddol ac yn allweddol iawn i'n etholwyr. Byddai hynny'n dangos i drigolion ardaloedd diwydiannol Cymru oll. Roedd rhaid cael eu cefnogaeth nhw os ydyn ni am ennill referendum, ein bod yn gweld yr agenda ddiwydiannol cymdeithasol fel rhan ganolog o'r ddadl dros ymreolaeth. Nid oedd yn anodd dod i gytundeb efo Cledwyn. Ydyn ni'n tri wedi'r gyfan yn dod o'r un traddodiad gwleidyddol ac o'r un gornol ddaearyddol. Fel fod y rhestr oedd gennym ni fel plaid yn un hawdd iawn i gymeradwyo iddo ac iddo fo oedd ei dderbyn. Y rhestr oedd cyllid ychwanegol i asiantiaeth datblygu Cymru i greu gwaith, cyflymu'r broses o ddarparu sianel deledu Gymraeg, creu cronfa iaith i hybu dysgu'r Gymraeg, diwygio'r gyfundrefn brydles tai, helpu ffermydd teuluol a busnesau bach, a cynllun Iawndal silicosis i'r Chwarelwyr. Roedd hyn oll ar ben ystyriaeth Gwynfor i gynnal referendum datganoli ar y ddydd Gwildewi o'r Llafur i weld yn fodlon derbyn hwnnw beth bynnag. Gosodwyd un amod ar ran y tri ohonyn ni, na fyddai'r cytundeb rhyngddo ni'n weithredol, oni bai fod y rhestr gyflawn yn cael ei chyhoeddi fel rhan o araith y Frenhines dechrau fis Tachwedd. Roedd e ddim sicrwydd, os ni'n cael cytundeb gan fod pawb yn disgwyl i Callahan, alw etholiad. Ath o'i anarch y cynhadledd flynyddol y TUC yr wsnos ar ôl i ni gyfarfod efo Cledwyn Hughes, ond camu nôl o etholiad fydd diwedd i gan. Camgymeriad dybryd o gofio y winter discontent ddari dan seilio credinedd y Llywodraeth Lafur wedyn. Ond ni chafwyd etholiad. Felly, fe gafwyd araith gan y Frenhines i agos sesiwn newydd o Senedd ar y 1 Dachwedd 1978, ac fe gyhoeddwyd ganddi y rhes o'i tema ydyn ni wedi rhoi fel yr rhestr y siopa gan gynnwys y geiriau hyn, "My government are examining schemes to provide compensation for those such as Slate Quarrymen who have suffered respiratory disease from dust in their employment." Wrth i mi droi'n ôl o diragwyddi i'r gyffredin, ar ddiwedd yr araith, ddoth David Rose gohebydd y Daily Post atai, gan ofyn yn bryfoclyd, "What did you think of the Welsh Queen's speech then?" Roedd y cyfryngau wedi hen ddeall yr hyn oedd yn digwydd, ac amwybod a fysa ni yn cadw Llafur mewn grym trwy'r Gaea. Wrth gwrs, roedd y geiriau examining schemes yn bell o fod yn ymrwymiad du a gwyn. Pan fyddem yn holi sut oedd y mesur Llwch yn siapio, y cyfan ag a'r nôl oedd, "We're working on it, but it's very complex." A dyna oedd y sefyllfa. Pan gynhaliwyd y referendum Bondigrybwyll ar sefydlu cynulliad i Gymru ac i'r Alban ar y ddydd Gwildewi 1979. Cafwyd mwyafrif dros ddatganoli yn yr Alban, ond gwrthodwyd sefydlu cynulliad yno gan nad oedd y mwyafrif yn ddigon mawr. Eiron ni'n de ang oleini straffig Brexit yn ddiweddar, ond dyna ni.
Ond yng Nghymru, gwrthodwyd y cynulliad o 80% i 20% gyda Neil Kinnock yn arwain y frwydr yn erbyn polisi i blaid ei hun. Roedd hyn yn ergyd drom i'r mudiad cenedlaethol. Ac i Gwynfor Evans yn arbennig, roedd o'n edrych ar sefydlu cynulliad cenedlaethol fel pinnacle i'w yrfa. Roedd yn torri fol isio gosod cynnig o ddiffyg hyder yn y Llywodraeth Lafur am fethu a gwireddu datganoli. Ac roedd yr SNP, efallai fod dipyn bach mwy o gyfiawnhad o ystyried fod yna bleidlais Ian yr Alban a hwnnw'n cael ei hanwybyddu, dda nhw hefyd am osod cynnig diffyg hyder yn y Llywodraeth. Roedd canlyniad y referendum, wrth gwrs, yn ergyd i Dafydd ac i mi. Ond roedden ni'n dau yn ifanc ac amser ar yn hochr ni. Dwi ar dywediad dwi'n hoffi, ffrindio fi a'n heulu fi wedi hen lara i'r eich clywed hi, sef y frwydr nesaf, nid y frwydr dwytha, ydy'r frwydr bwysica bob amser. Felly, yr wythnos ar ôl y referendum, a Dafydd a finna i giro ar ddrws swyddfa Harold Walker, y gweinidog cyflogaeth, oedd wedi bod yn Llanberis, i ofyn beth oedd yn digwydd i'r addewid oedd gan y Llywodraeth am Iawndal Llwch. Honnodd yn trefod y Llywodraeth yn dal i weithio ar ddrafft mesur. Ac yna gyfynodd i ni gwestiwn na allan ni gredu yn clustia o'i glywed. Sef, from what you're telling me, can I take it that getting such an act to the statute book is important to both of you? Wel, boes bach yn enw bob reswm. Dyma'r dyn wedi pledu cwestiynau seneddol ato ar y pwnc, un a ddaeth i Llanberis i ddysgu am nerth y teimlad yno, ac amrwymodd 9 mis yn gynharach y byddai'r Llywodraeth yn deddfu o fewn wythnosa nid misoedd. Halleluia. Roedd angen gras. Ond wrth gwrs, dyma ni'n cadarnhau o safbwynt etholaethol y ddau ohonom, mae Iawndal Llwch oedd yr eitem ucha ar ein rhestr blaenoriaethau. A dyma fo wedyn yn dod at y cwestiwn canolog mae'n debyg i'r Llywodraeth. Is the issue important enough for me to tell the Prime Minister that it would make a difference in the way you would vote in the House on a motion of no confidence in the government? Roedd Dafydd a finna, ond ddim Gwynfor, wedi dod i'r casgliad erbyn hynny, y bydden ni'n gwneud Iawndal Llwch yr amod i ni bleidleisio dros y Llywodraeth yn y bleidlais diffyg hyder. Yn ddigon syml, ein hymateb i Walker oedd, dim mesur Llwch, dim hyder. A byddai angen datganiad gwbl glir gan y Llywodraeth ar hyn, ar lawr y tŷ, i ni ochri gyda Llafur yn y bleidlais dyngedfennol, a ddisgwyliwyd yr wythnos canlynol i'n sgwrs. Ni allai unrhyw beth fod yn gliriach. Trosglwyddodd ynta y neges i Jim Callahan, y Prif Nidog. Sylwaith o rhaid i ni hefyd siarad efo'r bos. Gwynfor Evans oedd arweinydd y blaid, wrth gwrs. Ond cyn hynny, gwelodd y Llywodraeth fod rhaid iddyn nhw hefyd wneud y ddatganiad a fydda'n dangos i fod nhw o ddifri am ddeddfu heb oedi Lles y Chwarelwyr. A mewn ateb i gwestiwn seneddol nes i osod yn syth ar ôl yn sgwrs efo Harold Walker, ddudodd o mewn ateb. The government have concluded their consideration of the review of the question of compensation for Slate Quarrymen and others suffering from pneumoconiosis and similar respirable lung diseases and have decided to introduce a bill to enable the Secretary of State to make a scheme to compensate such workers. We intend to introduce a bill as quickly as possible. Yn roedd hyn yn rhoddi rhywbeth pendant i ni drafod, yn cyfarfod arbennig y Sadwrn canlynol yn Aberystwyth efo Gwynfor. A hynny gyda'r bleidlais diffyg hyder ar lawr y tŷ y nos Fercher wedi hynny, yr 8 Fawrth 1979. Roedd gwahaniaeth barn ar y mater. Gwynfor dros ddymchwel y Llywodraeth, Dafydd a Mina dros eu cynnal os gan i ddatganiad di-gyfaddawd, copper-bottom guarantee fel ma'n dweud y fan ande, y byddai mesur Llwch yn cael ei gweithredu ar unwaith. Doed a ddelo hyd nod tasa'r Llywodraeth yn colli'r bleidlais, yn ni'n gweld fysa hynny yn codi rhai anawstera. Bydd trafodaeth dwys, ond gwelodd Gwynfor yn bod ni'n benderfynol o sicrhau'r mesur ac yn fodlon cynnal y Llywodraeth i'r perwyl hwnnw. Cytunodd i bleidleisio efo ni, gan wybod y bydda'r bleidlais honno o bosib yn ddigon iddo fo golli i sedd ei hun yng Nghaerfyrddin. Cyhoeddwyd y mesur Llwch y dydd Mawrth canlynol, diwrnod cyn y bleidlais diffyg hyder. Yn yr araith y tranoeth ar y nos Fercher, yn y ddadl ar diffyg hyder, esboniodd Gwynfor ein safiad fel y ganlyn. A week ago today,
we were offered the possibility of an act that would create new conditions for quarrymen in Wales and many others suffering from dust diseases. Whatever electoral cost we may have to pay, we feel it is right to obtain the best possible scheme for those suffering from dust diseases. The government have guaranteed that the bill will pass through all stages if they remain in power before the middle of May, and that compensation will be paid in October. Dyna oedd araith ola Gwynfor Evans yn Nhŷ'r Cyffredin, yn dewr ac anhunanol. Credaf fod y parodrwydd a ddangoswyd gennym i gyd drafod efo Llywodraeth Lafur gyda llaw mewn amgylchiadau priodol wedi helpu Ron Davies i gydweithio efo ni 20 mlynedd yn ddiweddarach pan gwson ni'r maen i'r wal i greu cynulliad cenedlaethol sydd bellach wrth gwrs yn Senedd Cymru. Ond yn ôl at y mesur Iawndal Llwch, sef y pneumoconiosis, etc. Workers' Compensation Bill, a mae ni gen i gopi ohono fan hyn, mae'n eitha main, dydy. Mae'r ddwy dudalen cyntaf di mond yn rhag arweiniad, y tair, oedd yn rhyw bedair dudalen o sylwedd, a dyna o. Ond mae hwn yn ddogfen oedd yn troi allan i fod yn bwysig iawn. Roedd y bleidlais diffyg hyder yn codi ar y nos Fercher, ac oedd o am fod yn glos iawn. Roedd y Llywodraeth wedi disgwyl y bysa nhw yn ennill o un bleidlais, os oedd y tri ohono ni yn ochri efo nhw. Mae llawer wedi sgwennu am yr achlysur, gan gynnwys ddrama yn y West End 3 mlynedd yn ôl dan y teitl This House, efo actorion yn chwarae rhan Dafydd a fi. Gyda ni ddim ymgynghoriad y gwbl ar y peth o ddyddio. Mae gen i stori gogleisiol iawn am ddigwyddiad ar noson, ond does ddim amser ar gyfer hynny, ddod ni'n ddwy'n ôl os ys rwy'n isio. Ond o safbwynt y mesur, y ffaith dramatig oedd i Lywodraeth Callahan golli o un bleidlais. Dyna arweiniodd at etholiad gyffredinol y mis Mai hwnnw ac i Maggie Thatcher, oedd yn brif weinidog. Roedd ni'n isal iawn fy ysbryd, o feddwl yn bod ni wedi cael mor agos at gael deddf Llwch, ond mewn perigl mawr o'i cholli wrth i'r Senedd chwalu ar gyfer cynnal etholiad. Ond, a diolch aruthrol iddo, roedd Michael Foot, arweinydd Tir Cyffredin, ac felly y gweinidog cyfrifol am amserlen y Senedd, roedd o'n cofio'r addewid i ni yng Nghaerdydd, wythnos y Steddfod, ac oedd o am gadw iair. Mynodd fod y mesur Llwch yn mynd trwy Tir Cyffredin, yr ail ddarlleniad, y committee stage, y report stage, a'r trydydd darlleniad, fel arfer yn cymryd rhyw 2 wsnos, ddaru hynny i gyd digwydd mewn un diwrnod, y dydd Llun hwnnw. Dydd Llun wedi'r bleidlais dyngedfennol. A gath y mesur drwy dir Arglwyddi y Tranoeth, y cyfan lot, mewn un diwrnod. Ac roedd ar y llyfr statut fel deddf gwlad erbyn y dydd Mercher. Gwbl anhygoel. Mae'n dangos be mae'r Senedd yn gallu wneud os oes na arweiniad a phenderfyniad ar y mater. Gydag etholiad yn y gwynt, roedd aelodau seneddol Llafur yn disgyn dros eu hunan i gymryd y clod am y ddeddfu ac i dywall dŵr oer dros unrhyw un oedd yn awgrymu fod deal wedi wneud efo aelodau seneddol Plaid Cymru mwyn cael y deddf Llwch. Gewch chi ddim hyd i air yn hansard Tir Cyffredin i gydnabod fod unrhyw gyfraniad gan aelodau seneddol Plaid Cymru sicrhau hyn. That's politics i chi'n de. Ond fel sy'n dal weithiau'n ffaith, rhaid troi Dir Arglwyddi i gael y stori yn ei chyd-destun cywir. Wrth i'r mesur gwblhau ffordd drwy'r siambr honno, dywedodd gweinidog y Llywodraeth Lafur oedd yn gyfrifol am mesur sef yr Arglwydd Wallace, fel y ganlyn. It was certain that 3 members of Parliament asked for the bill under certain conditions. That's all right. May I say that a promise made then is a promise kept now. Whatever the arguments in the media, a promise has been kept, and that is to the credit not only of the government, but of the Houses of Parliament as a whole. Cafodd y mesur seil bendith y Frenhines ar y 4 o Ebrill 1979, a daeth nhw weithredol 3 mis yn ddiweddarach yng Ngorffennaf 79. Roedd y graddfeydd Iawndal yn dibynnu ar y canran analluedd yn rhedeg rhwng 10% a 100%, ac ar oed y gweithiwr pan gafodd ei daro gan yr aflwydd. Roedd y symiau gwreiddiol yn rhedeg o lefel pitw iawn, sef 700 punt, hyd at 20,000 o bunnoedd, ond ar nhw godi yn sylweddol yn ddiweddarach. Rhaid cofio, pryd hynny, rhyw 4,000 o Iawndal oedd yr achosion llys yn dyfarnu ar gyfartaledd. Yr amcangyfrif gyntaf gan y Llywodraeth am gost y mesur oedd tua 5 miliwn o bunnoedd yn y flwyddyn cychwynnol,
A wedyn, just 75,000 o bunnoedd y flwyddyn ar ôl hynny. Ond roedden nhw wedi methu yn enbyd gyda'i amcangyfrifon, oherwydd roedden nhw ddim wedi gwerthfawrogi maint y broblem. Dechreuwyd gwneud taliadau yn yr Hydref, ac yn y flwyddyn gyntaf fe dderbyniwyd dros 4,000 o geisiadau gan gynghorwyr a'i teuluoedd, ac 80% ohonyn nhw yn derbyn Iawndal. Gwnaed taliadau gwerth 28 miliwn o bunnoedd yn y 10 mlynedd cyntaf a dros 30 miliwn arall dros y degawd wedyn. Ac mae'r ddeddf yn dal i dalu. Am y rheswm syml bod yna gyn-chwarelwyr a gweithwyr mewn diwydiannau llychlyd eraill cyffelyd yn dal i ddioddau o effaith pneumoconiosis a hynny hefo na gyflogwyr mewn sefyllfa i dalu Iawndal. Roedd y ddeddf yn berthnasol i weithwyr cotwm, weithwyr heiar a chrochenwaith yn ogystal ag i chwarelwyr. Ac i weithwyr fydd yn ymdrin efo asbestos gan achosi mesothelioma, a dyna sydd wedi tyfu yn y blynyddoedd dwytha, a mae miliynau o bunnoedd yn berffaith iawn yn cael ei dalu allan iddyn nhw rwan hefyd. Doedd y mesur llwch ddim yn berffaith, ddim o bell ffordd. Roedd elfennau o rough justice yn y cynllun Iawndal, ac roedd rhai gweithwyr yn dal i ddisgyn drwy'r rhwyd. Bu Ted Oliver yn feirniadol iawn o sefyllfa yn negawd cyntaf y ganrif hon, pan oedd yn ymddangos fod glywir yn dal i gael gwellfargen ar chwarelwyr. Codwyd hyn gan Hywel Williams ac Elfyn Llwyd yn ystod cyfnod Llywodraeth Tony Blair a Gordon Brown, ac yna rhai ma newidiadau wedi gwneud i'r cynllun, methodd rhai cyn chwarelwyr gael Iawndal a dyna yn dal y sefyllfa iddyn nhw. Ond dwi'n gwybod, o'r llythyrau ges i fel aelod seneddol, bod yna gannoedd lawer o bobl yma yng Ngwynedd wedi cael rhyw gymaint o arian a oedd y help iddyn nhw, fel dioddefwyr, fel gweddfon a fel plant i chwarelwyr. Na fysa nhw ddim wedi cael heb yr ymgyrch ofnadwy honno yn y 70au. Ond cofiwch hyn, does na ddim Iawndal yn ddigon i ddigolledu rhywun sydd wedi colli iechyd a theulu sydd wedi colli tad. Ym 1980, ges i wahoddiad i fod yn westau arbennig yng nghynio Cymdeithas Gweithwyr y Chwarel y gynhaliwyd yn Gaerwen. Ges i anreg fechan, set, pupur a halan arian i gynabod yr ymgyrch. Ac o'r holl hynrhegion a ges i yn ystod ac ar ddiwedd yng nghyfnod fel aelod seneddol Arfon, dyma'r un sy'n golygu mwyaf i mi. Oherwydd i bod yn cyfleu neges oedd yn dod o'r galon. Un sy'n cofio ymgyrch a ddaeth ag ychydig o gyfiawnder i Werin Gwynedd, a dalodd gyda'i iechyd i greu a chynnal diwydiant sydd o'r hir hwyr ar fin cael cydnabyddiaeth gan UNESCO fel rhan o treftadaeth yn byd. Diolch i chi am wrando, am eich diddordeb, am eich ymrwymiad i'r treftadaeth ni a'r graig sy'n gadernid i'n cymdeithas ac i'n gwerthoedd. Diolch fawr.